Lai Siangtho sung i et ciangin ah, hihte innkuan thupha ngah si uh e i cih theih ding innkuan tamsim om a, ahi zongin ah amau i a tawpna uh i et ciangin ah i en het loh leh thupha ngah na hi kei mawk uh e i cih innkuan pawlkhat om hi. Gentehna in ah Eli-te innkuan bang ci lehang, amah ngiat pen Judah bup ading, Israel bup adingin ah siampi hi a, siampi lian pen ahi hi. Tua hi cianga siampi lian pen, tua hun lai khawng siampi lian pen cih pen mi mawkmawk i ngah theih zong hi loin, a siampi dinga Israel beh 12 omte lakah beh khat a kiteel ngiat hi in ah, tua beh khat a kiteel ngiatte sung pan nangawn a mi tampi tak om hi mah taleh tua sung panin ah Aaron innkuan bek kiteel a, Aaron innkuan sung pan zong a hi thei ding tampi tak om hi mah taleh mi khat bekbek kiteel in ah tua pen in ah siampi lian a sem ahi hi. Eli tua bangah a siampi lian sepna bang en lehang biakinn a hun tampi tak a zang hi a, tua ciangin ah biakinn a siampi lian pen sem ahih manin ah biakpiakna sate ne kha den dinga, tua hun lai in ah Israel milip adingin sa nekna pen a diakdiakin ah pawi khawng ciang cih khawng, ahih kei leh biakpiakna piak uhte cih khawng bekah a ne kha uh hi mah taleh siampi ahih manin aman nisimin ah ne kha lua ding hi. Tua hi in ah nek le dawn mahmah a zong tai, a za mahmah zong lian. Tua cianga kum tampi sem in ah a teek mahmah dong mah a sem hi mawk ahih cianga khansih het lo ci ni, a nuntakna sau mahmah in, a teek dong mah nuamsa in, a teek dong mah zalian in, tua bangah om ahih manin mihing muhna i ci et ziau lehang, khan la sau ei, tua ciangin ah la cidam lel ei ci ni, tua ciangin ah a za mahmah zong lian ei, a nek mahmah zong tai ei, tapa zong nei lai ei, tua hi in enhuai mahmah ding hi. Ahi zongin a nungsangah, a nunung penah a nuntakna koi bangin ah bei hiam cih i et ciangin ah a enhuai het lo ahih lam i thei a, a diakdiakin ama innkuan sungah pasal khempeuh bang Solomon hunah a beimang ahi hi. Innkuan khang kizom lo hi lai ahih manin Israel-te ading diakdiakin ah tua bangah khang kizom lo cih pen amau thupha ngah het lohna khat, a ut het loh khat uh ahi hi a, Pasian in zong thu a khente, thu a nak khen mahmahte tungah, a suan a khakte tungah pasal khempeuh beisak ding cih dan tua bangah a tuamtuamah a gen om hi. Gentehna in Jeroboam bang thu khen ding chance tampi tak pia taleh kisik kik thei mahmah lo ahih man tawpna thu khen ding pasal khempeuh a vekvua simang ding ci a gen ahi hi. Tua hi in tua danin en lehang Eli pen a enhuai thupha ngah mahmah mi khat hileh kilawm a, ahi zong a tawpna ah thupha ngah het lo khat na na hi citciat hi. Tua dan mah in ah i et theih ding mi tamsim om a, ahi zongin tuate lakah thuciam lui ah innkuan tawh kisai a picing suah pen, thupha ngah tawh a kibang penpen innkuan en ding hi hang. Tua innkuan pen Lamek i innkuan mah hi a, nung nipi ni in ah zong i gen nasa a om mah bangin ah ama i hihna pawlkhat le ama innkuan thu pawlkhat en in, tua khit ciangin ah thupha ngah i cihte koi ci bang hiam cih tawmkhat en suksuak ding hi hang. Piancil a lian 4-na i et ciangin ah a diakdiakin a neu 16-na pan en suk lehang, Cain i a suan a khakte, ahih kei leh ama khang hong kisimsuk hi. Cain in ah ta nei, tua a ta in ta nei cih dan hong kisimsuk in, Cain i a pa pen Adam ci lehang, Adam panin ah Cain, tua ciangin ah tua danin simsuk lehang a khang sagihna lian pen Lamek ahi hi. In tua Lamek i khang ciangin ah aman nungah i gen nasa om mah bangin ah zi nih hong nei hi. Amah le amah a kimuang mahmah zong a kiphasak khop mahmah pa hi a, zi nih hong nei in ah, i ci et lehang Pasian deih het lohna sem ahih manin kei bang Pasian hi leng, dan bang pia dingin ta bang neisak lo ek, ahih kei leh nei phial le zong a tate cidamsak het lo kha mai ding hi. Ahi zong Pasian na tua cih pah lo in ah bang na ci hiam cih leh zi nih neisak, khuan pia ci mai ni, bangmah cih lo. A zi tegel tungtawn in ah suan le khak na pia a, ta pasal na pia in ah, a diakdiakin ta pasal thum na na pia hi. Tua hi in, a pualam pang panin ah hih Lamekte innkuan en ding hi lehang ka laisai, amah ngiat thahat hi lo maw? Amah ngiat a ut bangin pau ngam ei. Amah ngiat in ah mi khong a thah hang zong kuaman phu la ngam kei. Amah thahat mahmah ei. Aman, amah ci thei mahmah ei. Zong muanhuai ei. Zi bang nih nei ta ngial ka laisai kici kei ding hi. A tua teng khit teh bang hi lai hiam cih leh ka laisai, tapate, tapa ban neih kei hi lo maw? Ka laisai khat suak, ka laisai khat suak leuleu, ka laisai khat suak leuleu, tapa thum bang nei ta, ka laisai a tate zong a khankhiat dan uh nasia thei lua, muanhuai thei lua uh, a ta masa penpen bang kici hiam cih leh, Jabal kici hi. Tua Jabal pen mi mawkmawk hong hi lo in ah, savun puan ahih kei leh savun puan a khuina tawh kisai hong mukhiam masa pen ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Tua ahih ciangin tulai kampau leng fashion tawh kisai, nikten puansilh tawh kisai a thumu masa pen founder pipa cih ding ahi hi. Tua hi in hih pa i a nuntakna en lehang, tua teng bek en ziau lehang zong a pa ngiat thahat, ci thei mahmah, kimuang mahmah zong, min zong neh ngam lo. Tua kimlai a tang nei in a ta masa penpen pen fashion tawh kisai a pupipa hong suak, a pankhiapa hong suak ahih manin ah, mite in ah ama i thumuhna tawh zahtak mahmah ding uh a, thupi zong sa ding uh a, zong hau mahmah to ding ahih manin ah, a neihsa lamsa mahmah zong thupi kisa lua ding hi. Tulai khawng bang hi leh, mun tuamtuamte ah thugen ding khawngin kisam lua ding a, tua ciangin ah mihau a kigen ciangin ah a min kihel ding a, enhuai mahmah ding a, a pa ta un tua bangin lah cidam, lah thahat, lah hau, mi theih a lah om, mi thupisak a lah a om uh hi ding hi. Tua hi in i ci etpak lehang enhuai tham mah uh hi. Tua khit teh tua Jabal in nau khat hong nei in ah, tua a nau pen a min bang kici hiam cih leh Jubal kici hi. Jubal pen zong a u dan mah in ah mi mawkmawk het lo khat na hi in, aman zong na thak khat hong mukhia hi. A diakdiakin ama muhkhiat in ah bang hiam cih leh music tawh kisai, tumging tawh kisai, khausaite tawh kisai hi diak a, tua khausaite bek hi loin a kimutte zong hi, tumging ci mai ni. Tumging tawh kisai a mukhia masa pen ahih manin ah, tulai kampau zang hi lehang hih entertainment tawh kisai maw, entertainment tawh kisai a founder pi na teng a mukhia masa pen hong suak ding ahih manin ah, a hau in zong hau ding a, a minthan in ah zong minthang mahmah ding hi. Thupi kisa ding a, dena a u i gen dan mah in ah, tulai bang hi leh, gam tuamtuam ah, sang tuamtuamte ah, company tuamtuamte ah thugen ding khawngin ah kisam dingin, kisam ding a, thupi kisa mahmah ding hi. A u mah bangin ah a hau in zong hau ding a, tuhun khawng hih entertainment industry tawh kisaite pawl bang a lutte hau mahmah uh hi. Gentehna in ah, video movie kizaihte hi zong, ahih kei leh music khat peuh mate, la dawng khat bek tawh zong a hau zo mi a tam mahmah ahih manin ah, tua hun lai in ah zong hih music te i pupipa ahih manin ah, hau mahmah ding hi cih tua ki-upmawh gen thei hi. Upmawh gen cih ciangin a hi thei lo ding thu a gen ihi hi. Tua hi in a pa ngiat thahat, a pa ngiat in zi nih nei, a pa ngiat kimuang, a pa ngiat ci thei. Tua khit teh tang nei in a ta masa pen fashion te khempeuh i founder pi hong suak. A ta nihna pen music tawh kisai entertainment te i founder pi hong suak in ah, a pa ta un ah kipi-et mahmah ding, ki-eng mahmah ding hi. A thumna ah kua tapa hong nei leuleu hiam cih leh a zi Zillah tawh ta khat hong nei in ah, tua pa min pen Tubal Cain ci-in ah min phuak hi. Hih Tubal Cain pen a diakdiak in ah leisung pana sik ahi zong, leisung pana tua sik namte tokhia a tua bawlkhiatna, Tulai dan hi leh leisung pana sum piangte maw, sik ahi zongin ah, platinum khawng ahi zongin, kham ahi zong, ngun ahi zongin, tua sik nam peuhmahte tawh kisai a tokhia masapa ahih manin ah, hih pa zong a sanggam a u tegel bang sangin ah hau zaw thei lai ding hi. Kham le ngun tawh na a sem, sikte suangte to a, steel khawng a thoh ziahziah, sik ngiat a thoh ziahziah. Gentehna in ah tuma kum 100 lai-in, leitung bupa mihau pen, billionaire masa penpen, John D. Rockefeller bang, ama i nasep, a minthanna pen, a sum ngahna penpen, sik nasep ahi hi. Tua hin sik nasep panin a hauh cih tak hau a, tua hun lai-ah a sum neih zah, tua hun lai-ah sum i man neih zah le ama sum neih zah a kituatteh tu laitaka leitunga hau penpente nangawnin a pha nai vet lo ci-in a gen uh hi. Tu laitaka a hau penpente na, billion 250 kim khawng a neih le nei bek kha ding a. Ahi zongin ah John D. Rockefeller i hauh lai-a, a hauhna tulai inflation tawh a tuat uh teh billion 500 bang a pha lua hi. In i gen nop in ah bang hiam cih leh tua Rockefeller pen amah a sik mu masa pen zong hi lo. Tua sik tawh kisai, company lian pen a nei hi a, tua panin ah leitung bupa mihau pen le, billionaire masa penpen hong suak ahi hi. Tua hin i gen nop in ah bang hiam cih leh hih tengah, Tubal Cain te hun lai, amah pen tua leisung pana siknam tawh kisaite a tokhia masa ahih manin ah hau mahmah ding a, hihte innkuan a pualam pan i et ciangin ah, ka laisai a pa ngiat mahmah uh zong thahat, cithei, kizong min zahtak mahmah, kikihta mahmah. Tua khit teh a ta upa pen, fashion tawh kisai a founder hi lai. A nihna music teng tawh kisai a founder. A thumna leisung sumpiangte sik tawh kisai, siknam tuamtuam ci mai ni, kham le ngun a kipan. Tuate tawh kisai a a mu khia masa ahih manin ah ka laisai. Hih teng, hihte innkuan bel kithei leng nuam in ci ei, kikhawl kha leng nuam in ci ei, an nekhawm kha leng nuam in ci ei, kici kei kha ding hi. Ki-eng mahmah ding, thupha ngah taktak i cihte hi dan hi. A pa ngiat in thupha ngah, a tate zong hi ziahziah mate. Ki-eng mahmah ding hi. I pawlpi sung bangah member bang hong lau hileh, membership bangah hong lau hileh, kinuam mahmah ding ahi ve. Khut bang kibeng ziahziah dingin, siate bangin ah, meihset phapha mai ding uh hi. Thupi sa lua in ah, a ut bangah a gamtat uh hang siate bangin a mawhna bang uh kawk ngam lo ding uh a, ka laisai tua nasep thupi mahmah ei, ka laisai ci-in ah, a kawk ngam loh bek uh hi lo in ah, zong kimuh mawhbawl mai ding uh a, tua khit ciangin peuh a mawhna tampi takte uh justify mai ding uh hi, mansak, a man lo pipi, a man bangin peuh gengen zawsop kha mai ding uh hi. A sumte uh biakinn ah hong paipih ding uh, pawlpi kisapna, building funding ahi zong, mission funding ahi zong, lungdam bawlbawl nading ahi zong, music funding ahi zong, i kisapna tuamtuamte a sumte hong lawn ziahziah dingin, nuam kisa mahmah dingin thupha lianpi a kingaihsun dingin, lungdam kohna laipi bang kipiapia dingin, a laipi a suan nading bang uh a inn vuah om nawn lo liang ding hi. Sa bang zong kigawh kei ding a, pawlpi sung bek hi lo, a paipaina, a minam sung vuah thupi kisa in ah kiphatphat mai kha ding hi. Tua hi in ah, a tua hun a nungtate a dingin i ci etpak lehang, hih kan bang om mawk hiam? Mi khat that kha, ahi hanga phungla om le a zah 70, 7 vin ka that ding, ka thuk ding ci, kuaman thuk ngam peuhmah lo. Kimuang ngiat, zong thahat takpi, zong cithei takpi, a ta teng zong mihau vive, a founder vive hi sawnsawn, ka laisai hihte innkuan thupha ngahsa mai maw? Topa, Lamekte innkuan bang hong hisak in, amau innkuan i hauhna teng hong neisak in ci-a thungen bang om kha mai ding hi hang, tu bang, tu hun bang hileh. Ahi zong hihte innkuan thupha ngah taktak ahi hiam cih ngaihsut huai mahmah hi. Lamek pen khang sagihna hi a, tua hi in ta thum nei ahih manin a khang dan a simsuk lehang, Jabal khang giatna, Jubal khang kuana ci mai ni, Tubal Cain a 10na, Adam panin a khang 10 hong kisimsuk in ah, ahi zongin hih khang teng khempeuh, tuicin ah a vek un ah a bei uh hi a, kuamah, kuamah hong kodawk nawn lo hi. Tua khit ciangin ah bangci lai hiam cih leh a neu 25, 26 i et ciangin ah, a langkhat lamah amau i bawng pan ahi lo, Pasian bawng thak khat na na panin ah, Seth bawng na na pan. Tua Seth bawngte bel tu lai bang hileh i pawlpi sungah hong lut leu, i koih maimai dingte uh hi. Tua banga na thak mukhia cih lah om lo, tua banga sumhau cih lah om lo, a minthang cih lah om lo, tua banga thahat a ci thei cih lah om se lo, mi mawkmawk, pawlpi mi nennente uh ahih manin, ci mai ni, mi nennen, mi mawkmawkte uh ahih manin ah, i koih lel dingte pawl uh hi. Ahi zongin tua khang i et teh Seth hong suah ciangin ah, Seth hong suak a, tua khit teh Seth in tang nei in ah Enos hong suak in, tua Enos hong suah ciangin Pasian min kilo pan hi ci hi. Tua hi in ah, a langkhat lama bawngte i simna ah Seth in tang neih ciangin tua a ta i khangah Pasian min kilo pan. Lamek i khanggui peuhmah ah Pasian min kilo lo cihna ahi hi. A kamvol bel zong lo kha thei phial mai ve un cin, ahi zongin ah Pasian um lo, Pasian tawh tonkhawm lo, Pasian tawh zingvai hawmkhawm lo, Pasian deihte deih thei lo, Pasian deih lohte hih ngam lo a om lo, a ut bang vua gamta uh Pasian min kilo lo hi. Tua hi in mimawhte in bang hangin nuamsa hiam? Mimawhte bang hangin cidam hiam? Mimawhte bang hangin hau semsem uh hiam? Telhak mahmah takpi hi. Ahi zongin ah, a nungsangah tua zawh kum tampi takte i khuadak kik ciangin, i et kik ciangin ah, aw, ci-in ah mimawhte eng lo in ah i om thei pan hi. Amaute tawh a khangkhawm hi lehang hih dotnate i dong kha mai ding a, mimawhte peuh enhuai i sa takpi kha ding hi. Tua hi in hih Lamekte innkuan thupha ngahsa mei ci kha ding hi hang, enhuai tak ei ci kha ding hi hang. Pawlpi sung bangah hileh i muan pen, i suan pen zong suak ding uh a, thupha zong piapia, lungdam kohna laipi bang piapia, mi lakah zong phatphat kha mai ding hi hang. Ahi zongin Pasian min kilo lo hi. Amau khangah, amau bawngah Pasian min kilo lo hi. Tua ahih manin Pasian min a kilawh lohna innkuan pen bangzah ta in a cidam zong, bangzah ta in a hau uh zong, bangzah ta in a minthang uh zong thupha hi lo hi cih tua i phawk dingin ah gen nuam hang. A langkhat lamah dena i gen Seth in ah tang neih ciangin ah Pasian min kilo a, tua Pasian min kilawhna khang hong kumsuk in ah a khang sagihna lian mah ah Enok hong piangin, Enok ahih leh Pasian tawh tonkhawm hi ci ziau lel hi. Zingsang in zong tonkhawm, sun a zong tonkhawm, nitak a zong tonkhawm. Pasian tawh kithuah, kikha uh, tonkhawm uh ahih manun ah kikhen zo nawn lo uh a, a tawpna ah Pasian a zuito suak mai ahi hi. A hingtang a van kah hi ci-in a neu 21na pan 22, 23 ah, 24 dongah simsuk lehang kimu thei hi. Tua hi in Enok i bawng lamte i et ciangin bel, tua mukhia hi cih lah om peuhmah lo hi. Thahat hi cih zong om lo hi. Tua bangin tua man gamta ing, kuaman phung la kei hen, hong kipan vial kei hen, thuak ding hi cih bang zong om lo hi. Sumhauhna lah om lo, minthanna lah om lo, cihtheihna lah om lo, thahatna cih bang lah a kigen om lo. Leitung mit tawh en lehang i en theih ding, thupha ngah ei ci-a i lawh theih ding a om lo, mitmuh ah bangmah a om lo cih ding hi mai hi. Ahi zongin ah hih pa in ah a manpha penpen na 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 ngah ahih manin, lo sunga kisel khambel na na mukha ahih manin, a inn a a neih khempeuh zuak a tua lo leipa bang lian mah in ah Enok in ah na khempeuh, minthanna khempeuh sanga manpha zaw, hauhna khempeuh sanga manpha zaw, damna, leitung nopsakna khempeuh sanga a manpha zaw Pasian na na mu ahih manin, tua na na lei a ci ni, na na pom tinten in ah tua bang a na kalsuan teh, ama khan lai-in a pualam mi khempeuh in a et teh thupha ngah ei kici het lo ding hi napi, amah pen thupha ngah hong suak in ah, a nungsangah Topa Jesu hong piankhiatna khanggui hong kizopna na na hi hi ci-in ah tua bangin ah mu thei hi hang. Tua hi in, thupha ngah i sak mi tampi tak thupha ngah na hi khol lo thei hi. Bang hang hiam cih leh en i leitung mit tawh en hang a, i leitung lunggulhna, i huaihamna, i sami luatna mit tawh khuadakin tua tawh nate khentat i hih manin thupha ngah i cih khempeuh thupha ngah na hi het lo hi. I en het loh pawlkhat pen thupha ngah na na hi zaw thei gige hi. I en mahmah pawlkhat pen hamsiatna a ngah na hi a, a nungsangah tua teng khempeuh hong kilatkhiat ni. Ei i sih khitte hi zong, ahih kei leh Topa Jesu hong pai kikte hi pan phial zongin ah tua dan na na hi thei zaw hi. Tua ahih manin i mitmuh tawh na khensat lo ding, khentat lo ding hang a, hihte innkuan Pasian thu tawh a kalsuan uh hiam? Pasian min a kilo hiam a innsung vuah? Seth in a ta neihte Pasian min kilo hi a cih mah bang, hihte innkuan sungah Pasian min a kilo hiam? Pasian in deih ahihte deih ni, Pasian deih lo ahihte deih kei ni a ci uh hiam hihte innkuan in? Tua i et ding thupi hi. Thu nihna ah Pasian tawh a tonkhawm uh hiam? Pasian tawh zingvai a hawm uh hiam? Pasian tawh a kalsuan uh hiam? Pasian deihte deihin, Pasian deih lohte deih loin a om uh hiam? Mite in ah bangbang semin, bangbangin gamta in, koikoi pai ta le uh amau Pasian deihte bek a sem innkuan ahi uh hiam? Tuate gel ahih leh Pasian min kilawhna, Pasian tawh kalsuanna innkuan ahih nak leh, tu laitaka i muhna ah i en theih luat ding bangmah i muh theih ding om kei phial ta leh, hihte innkuan thupha ngah innkuan hi a, a langkhat lamah en cihtaka i en phial hang minthanna, pahtawina, thahatna, thupina, hauhna, cidamna khempeuh ngah phial ta le uh, i mitmuhna ah i huaihamna lungsim tawh i etteh, i duhhopna lungsim tawh i etteh, hihte innkuan thupha ngah ei i cih ngutngut tampi tak thupha ngah na hi het lo kha ding hi. Tua ahih manin Pasian mit tawh na en a, leitung mit tawh en zaw lo a i om theih ding. Nang le kei bangzahtan i zawng zongin, bangzahtan pilna i nei kei zongin, bangzahtan in ah i minthang kei zongin, bangzahtan in ah i hau, i sum le pai i nei kei zongin ah, bangzahtan mi en a i om kei zongin ci ni. Tu laitakin kuaman hong eng kha se lo, hong phawk kha se lo, hong ngaihsun kha se lo, mi en dingah zong bangmah i lah ding om se lo hi phial ta leh, Pasian muhna ah thupha ngah pen innkuan suak thei hi hang. Thupha ngah pen innkuan nang na lam thei hi. Na lam nuam hiam? Topa min kilawhna innkuan, Topa tawh a kalsuan innkuan na hih leh, tua innkuan pen thupha ngah innkuan hi a, Pasian i angvanna, Pasian i maitaina innkuan hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Thu um mi khempeuh in tua innkuan i nei thei hi. I en pawlkhatte ahi a leh, Lai Siangtho tawh en lo, taih lo, Pasian deihna, Pasian mit pana en lo i hih manin a eng kha bek i hi a, tuate pen hong en huai het lo ding hi ci-in ah tua zong kiphawksak nuam hang. Topan i tan ciat ding hong hisak ta hen.